Nini sound de cover ong nai, boro bodei khe nung speaker khe nung khe. ঠিক আছে। Tang bai na khe nung rang live tei jang khe. Na bani na. Khakchang ha ja bari khe, joto no phai kaham, kha kaham, khakchangma phai ou. Tini chini Bru dopha ni Reang jonojati ni ekta oitihasik sal. Tini 20 May 2026 ing roj Budhbar. Tini bo sal chini bo ekta smoroniyo sal ebong oitihasik sal. Tini chung sara Tripura bepi ni 19 ta jonojati gusti ni joto jonojati rao, joto somproday ni protinidhi brindo rao tini chung Delhi Cholo Abhiyan no joto sommilito bhabe Delhi jatra khelai nai. Bo Delhi jatra ba Delhi Cholo ekta oitihasik somabesh ong nai. Boro chung Jonojati Surokkha Moncho ni udyogo ebong bibhinno jonojati ni somaj odhipoti rao ni ebong sommanito haphai chudri rao, para chudri rao ni saothaimo bai loge loge chini Bru Songrongma Mthoh ni collaboration madhyome joto branch organization bai prochestar madhyome tini chung ro ekta Badharghat Tripura rail station o tini chung ro thunglai ha. Brao no jara thanngnai rao no, Delhi thanngnai rao no subo kamona. Brao kaham kaham khe Delhi souhmai thou, kaham khe uchih pherao phaimai thou. Je chung udyog lai ye, je chung choung ye thanngmo abo sarthok ong thou. Abo hing ye chung poila ama Songrongma chini Reang jonojati ni Kulo Devi no chung soron khe ou. Bini yakoung romja ye bung no khum ye bini asirbad saing ou. Koi khoya ya yakoung chorha ya khe, Delhi journey khe ye uchih pherao ye phaiphaimai thou ebong chini Bru baoh ye kaham samung tangphaimai thou. Bo ong ha chini mukho uddesyo. Pasapasi je mani o uddesyo thanng aboro je jonojati sanskritik ekta somaroho aboro Delhi yo chung tini ro 20 tarikh o ro Tripura ni jatra khe khe, aro chung 23 tarikh o Delhi yo souhlai nai, ebong 24 tarikh o ro open aro chini procession nung nai, aro chung ongsogrohon khe nai, aro ongsogrohon khe thanng thing yo chini Reang Tripura ba rajyo ni totha North East ni ekta ছোট্ট rajyo Tripura rajyo, to Tripura rajyo ni Reang somproday ni aro protinidhitto khe nai. Ebong aro chini kristi, chini sanskriti, chini womb to tomb, cradle to grave, je chung tongmo, chámo ebong bibhinno rokom chung je khathimo, abo no chung exhibit khe nai, prodorshon khe nai. Abo bo ye tini chung ro, brao no, ja thanngnai rao no, chini porisongkhan onujayi, je taoh chung je nuh ha, 156 jona chini Reang jonojati theke Delhi yo thannglai nai. Ebong joto no besirbhag broi rao no ro participate khe ha. Abo chung chini Songrongma Mthoh ni je branch organization, group mthoh ni je tangphang rao, sodosya rao, ebong kendriyo committee ni jara tang tongnai rao no brao no kha kaham yaphai ou, ebong brao ni saothaimo bai tini chung ro broi rao no participation chini bang ha. Loge yo chini protinidhitto khe nai Songrongma Mthoh ni rajyo committee ni vice president brao tongpai ou, ebong bishesh kore chini Karbook haphai ni chudri ebong sommanito bibhinno para chudri rao ebong bibhinno organization saka songothon ni jara kormokorta rao brao pho no ro Delhi obhijan o brao pho no participation khe ou. Abo bo chini mthoh pokho theke brao no chung kha kaham, khakchangma ebong hamyagma ebong chini somaj ni pokho theke brao ni sarthokota bo ye chung asa khe ou. Bo ha chini Delhi Cholo obhijan ni bo ye ekta chini kha kaham yaphai rimo ebong chini mthoh ni pokho theke brao no Isor ni thing yo chung saing rimo, brao kaham khe susto khe uchih kaham khe ro chung bai phai ye Delhi ni khobor tini saphai nai. Delhi ni je demand, je chini jonojati ni hitokor, jonojati ni sopokhe, jeta chini Hinduism, Sonatanist ni aro je sommelon ong nai, abo ni je motto, goal, ambition, abo sarthok ong thou, abo obossoi chung kamona khe nai. Loge loge tini ro chung ekta mosto ekdom sanghatik sanghatik mormahoto ebong bkha no anmar moton ekta ghotona no tui ye tini ro ang bo chini sara Tripura ni chini Bru dopha, Reang jonojati rao ni chini bibhinno samajik songothon rao, tok tok samajik songothon rao, bibhinno mdei rao, bibhinno NGO songstha rao, jara chini Bru ni baoh ye samung tang tongnai rao no, matam, kchai ni choung ou, brao no ekta message ri ni choung ou. Sudu matro, sudu samajik songothon rao no ya, sara Tripura ni chini Bru, lokho lokho jonosongkha ong tong ou chung pho. 3 lokhadik, 4 lokhadik chung taoh wo chini Bru jonojati klái tong ou. Boro chung ekta message ri ni choung ou, je sara Tripura wo chung bo Bru Songrongma Mthoh ni je udyogo ebong joto sakha songothon ni joto, chung prochesta chalo jamo bai chung Tripura sorkar ni thing yo dabi khemo tong ou. Jehetu kendriyo sorkar je sara Bharat borsho wo PM Janman scheme wo ekta sundor sarthok ebong sudu jara PTGB ba PTG jara tongnai rao all India basis wo brao no, brao ni life standard promotion, promote khe man baoh ye, brao ni bibhinno rokom cháthai, nungthai, maithai, abo rao no promote khe man baoh ye ekta scheme, PM Janman hing jeta khemo, abo Tripura rajyo wo, goto bosor dui ek ro chalona ha, kintu abo no chung chini samajik songothon chung nuh ha je bibhinno scheme wo, bibhinno prokolpo wo, je onek onek jara poorest of the poor family rao, jara chini Bru ni chaya rao, jara Bru habitation tongnai backward place wo, interior place wo tongnai rao, abo rao, mane maximum poribar left out ong ha, abo brao kuno abo rao nini facilities ni deprive ong ha, brao bonchito ong ha. Abo ni khetre wo joto chung organization rao, bishesh kore Songrongma Mthoh rao pokho theke government no dabi khemo tong ou, je brao no taoh ha di survey ebong kaham khe bo PM Janman no survey khe man baoh ye chung dabi khemo tong ou. Abo khetre wo chung government no, Tripura government as well as central government no chung highly thanks ebong chung kritoggota, grateful janai ou je chini demand ebong chini bo PM Janman scheme sarthok ong ni ongthou hing ye chini bishesh kore ro Tripura rajyo ni bharprapto PTGB ni minister bromnang Shukla Charan Reang, Shukla Charan Noatia, bung no pho ang highly thanks ri ou, je bung pho no bono fully support khe ye, spontaneously action khe ye, bono resurvey khe man baoh ye department ni brao khe ha. Kintu abo khetre wo chung ekta khub khana anma, khana anma, ebong chung no je humiliate khemo, chini Reang no je humiliate khe ha, chini Reang ni jara samajik songothon tongnai rao, abo rao kuno response mai ya, kuno chini intimation kroi, chung bai kuno collaboration kroi, chung bai kuno cooperation kroi, abo baoh ye chung mosto mosto boro sangatik sangatik mortified, mormahoto, bedonahoto, ebong sangatik bhabe chung bono lojjito. Tma hing khe bo ekta PM Janman ba chini household je survey khe mani je task, je porikolpona, je abo scheme, abo taoh wo chung khna ha je abo already start ong ha ba chalu ong ha. Bo khetre wo chung khna ha, chung tender ong nai, tender madhyome abo implement khe nai ba execution khe nai. Abo khetre wo chini Bru ni samajik songothon jara chini Bru somaj ni tang tongnai rao kuno information ri ya, kuno responsible ri ya, kuno intimation ri ya, without information, intimation, without cooperation, collaboration, abo ekta tender ong ha, ebong abo tender mainai rao ong ha, jara non Bru, mane Kokborok ma bukti company ma he abo chini bo clear ya, kintu chung si ou, aboro Kaubru speaking ba speakers rao no, abo brao mai ya, others nini ekta organization ba company, brao abo nini household census baoh ye, abo brao survey baoh ye, abo brao no allot khe ha ba brao tender mai ha, ebong so far chung information maimo ni jora wo je abo household wo, per household wo 125 ba 120, abo dei khe target khe ye tender call khe ha. Abo tender wo brao la ye drop khe phi ye, taoh wo bortoman wo chini Bru ni ekta songothon de hingnai ba individual de hingnai, abo chung clear ya, ja chini chraiha rao ba satro de hingnai, ba jubok rao de hingnai, ba unemployed youth rao de hingnai, brao no, brao baisa ma tang khe, brao no lalosa ri ye, brao no kisa ma tang khe khe ye, cooperate khe ye ba brao no ekta utsaho jagai ye, per family yo ekta brao jodi se survey khe khe, brao no 40 taka ri nai hing ye. Abo dei khe brao taoh wo chini Bru ni jara kisu jubok rao, kisu plan mane bono rethink khe ya mani, boni gobir wo thanng ya mani, brao taoh wo samung tangpai tongmo hing khna ou. Abo khub chini Bru baoh ye lojjajonok, lachimasa, jara sikkito gyani guni rao tongnai rao bo no sa rethink khe khe hamnai. Ma hing khe, PVTG ni rang, PVTG doptor theke chung bo scheme implement khe tong ou, bo family census ba resurvey bo samung chole tong ou. Bo khetre wo PVTG mane Tripura rajyo khe Reang ba Bru, kintu brao no cooperate khe mani, je bo kuno ek songstha no bo tender khe bo, abo kuno mote chung Reang rao, Bru rao, totha rao Tripura rajyo ni PVTG rao, chung bono kuno mote accept khe mai ya, chung bono kuno mote bono chung jukti songoto khe mai ya. Ang bo ye, ang miya 19 tarikh o ang already being a General Secretary of Bru Songromamtho, ang complaint ba objection department no raise khe ha, kintu abo bsaha karjokor ong nai, bsaha action ong nai, abo yakgu kau sa nai. Ar erpore o tini chung ro press meet khe ni baddo mo khe sara Tripura ni chini Bru Songromamtho ni bibhinno nini division ni, bibhinno onchol ni jara Songromamtho ni vice president tongnai, AGS tongnai, tarpore organizing secretary tongnai, abo brao no chung ekta message ri choung ou, jodi se bodei khe kuno cooperation sara, chini bo mthoh ni clearance sara, chini mthoh ni kuno cooperation sara jodi se survey ba kuno household census ba survey jodi se chole tong khe, aboro keha pho kuno Reang poribar bole kuno Songromamtho sam kau ya, bole ekta somaj ni baoh ye ekta humiliate khe mi, bo chini somaj no naikhlai nuh ya khe mi, chini somaj no obomanona khe mi, bo mone khe ye keha pho jate non cooperate khe ni ong thou, cooperate khe ni tang thou, kuno census, kuno survey, aboro keha pho ta khe ni ong thou, ebong jara bo samung wo uddog la tongnai, jara chini sikkito jubok rao, jara nini ma mthoh dong painai, ma dong nai, abo ang clearly picture aini thing kroi, ani bo chung khna ou je abo dei khe ong ha hing ye, abo rao no bo chung specially chini mthoh theke ebong bibhinno somaj ni chini kaskau ni pokkho theke chung somaj ni, somaj odhipoti ni pokkho theke chung brao no kaba ou, nang pho no bo abo samung wo nang pho no abstain tong di, biroto tong di, nang sa di jehetu somaj bo no ekta objection ri ha ba, chung pho bo samung wo le chung pho tangmai ya, chung pho chini somaj ni clearance sara le chung pho bo samung no tangmai ya. Karon nrao joto choungnai di, lekha pora nang gyani guni rao, sikkito, uccho sikkito rao, chini Reang habitation ba chini Reang ni para rao emon emon jaga wo tong ou, jekhane kuno nini vehicle ni kuno facilities kroi, gari gura chole ya, tui tau se 7 mile khe ma thanng ou, ebong emon emon backward, emon emon remove area wo chini para rao tong ou, aro sadharanto chini Bru sara abo kuno motei aro para wo thanng ye survey khe mani pokkhe sombhob ya. Pasapasi ekta bhasha ni pho problem tong ou, jodi se Bru rao sara, Reang sara jodi se aboro survey wo engage ong hing khe, abo language problem tongnai. Jodio chung Kokborok sa ou ba Kokborok mchi ou, kintu chung, amra chung le Kokborok speaker ya, chung le Kaubru speaker, are ong baoh ye bhasha ni pho no problem tong ou. Ang baoh ye tini chung ro chini bo subo din no, mohoti din no, oitihasik din no, soroniyo din no, chung sara Tripura ni chini Bru dopha no, jonojati no chung message ri choung ou, nrao bo je census khemo ang objection ri ha, ebong chini mthoh theke chung ri ha, bono nrao pho no joto sara Tripura ni jekhane jekhane chini bo mthoh ni Bru tongnai rao, nrao pho no abo dei khe bo tini ang jero press meet khe ha, nrao pho no press meet khe di, ebong bibhinno para ni chudri rao, bibhinno organization rao, nrao pho no bo survey wo nrao pho no abstain tong di, non cooperate khe di, ebong nrao pho no bono purno sohojogita khe ye chini sorman, chini je baithang ni je chini maithai, abo no chung pho no realize khe na, abo message ri choung ja ou, nrao no, joto no bari bari khe kha kaham, khakchangma, cooperation, ebong bono suchintito bhabe, bono sa chinta khe ye, bono ektoto joto jara sikkito tongnai rao, chini Bru wo onek onek sikkito tong ou, onek onek gyani guni tong ou, onek kaham organization rao tong khna, nrao pho no bono sa chinta khe ye, department no nrao pho no objection ri mai ou, ebong poroborti somoi jodi se bono brao reconsider khe ye, tre waiha bono jodi se retender khe khe, abo joto chung somaj ni brouh rao, jara organization khe tongnai rao, joto achouhlai ye, chung bono ongprolai ye, bo chini tax no, bo chini survey ba census, bono chung kaham khe chini Bru ni madhyome, chini chudri rao ni madhyome, chini joto broi rao ni madhyome, bono prochesta chalo ye, sarthok khe ye, chung ekta chini population census loi maiha, chini ekta family survey pho mai ya, bono chung kaham khe chung Tripura rajyo wo ekta dristanto khe mai nai, bo asa khe ye joto ni sohojogita, joto ni prochesta, joto ni surduk lani ongthou, bono chinta khe ni ongthou, abono chung joto no kaba ou, pasapasi tini Reang somaj ni 4 lokho thaoh ya, 4 lokhadik Reang rao ni jara protinidhitto khe ye Delhi thanngnai rao, jemon, taoh jemon 150 thaoh ya, broi chla rao, brao sodduge, sotosphurto bhabe, brao je Delhi thanngmo, abo ni bagwi chung mthon pokho theke brao no bari bari khe kha kaham, khakchangma, hamyangma, ebong brao nirbigne, nirdidai, tini Delhi yo souh ye, 23 tarikh yo souh ye, aro somaroho wo brao ongsogrohon khe ye, tre ba, to brao 24, 28 tarikh wo hoito rao uchih Agartala souhphai phi nai. Agartala souhphai pho, chung nrao no, nrao jora thanngnai rao, jora team leader no chung onurodh khe nai, nrao souhphai ni ong khe, chung no message khe di, nrao Guwahati rao souhphai khe, without no Tripura wo nrao ni departure ong nai, ba risk khe nai. Apho bo no chung sombom khe chung char panch jona phai phi ye, nrao no chung receive khe so nai. Bodei khe ekta anusthanik bhabe chini bo Songrongma Mthon pokho theke nrao no chung kha kaham khakchangma yaphai ri ou. Chung le sudu organization pho keha bai keha ninda khelai nai, hingsa khelai nai, kintu chini rang no being chá ye, chini rang bai being tongthao tongmo, abo le chung le keha pho gona pho la ya, chung abo no kuno muito pho khe ya. Ang bo ye bono joto gyani guni rao rethink khe ni ongthou, bo abedon khe ye, bo minoti khe ye, bo ahban khe ye, bo onurodh khe ye, joto no tei bari khe kha kaham, khakchangma, hamyangma ebong sarthokota Isor ama Songrongma no khlum ye, nrao ro thanngnai rao no, nrao ni bank tak kroi, rao kroi, su kroi khe, kaham kaham khe, chini Tripura rajyo pherao ye, chini somaj bo nrao ekta nidorson khe ni ongthou, chini somaj bo ekta oitihasik khe ni ongthou, bo asa khe ye, ang kau thai thai ni ro chini Mthon pokho theke kau saimo, ro no pai ha, joto no hambai, joto no khlum ja ha. Acha, ro te thai ha, chini Bru Songrongma ni bsing yo, tini je participant khenai rao, khusi participant khe tong Delhi cholo wo. Tini chung de chini thing yo je porisongkhan kláimo 156 jona. Abo ni thing yo broi rao no maximum, broi rao khe 76 jona, tre bad baki khe chla rao hing khna ou. Ang bo ye jara thanngnai rao, bishesh kore je kuno somaj, bo no proshno khe bo ye khakchang ou, je kuno somaj ni thing yo broi rao jodi se agai phai hing khe, abo somaj obossoi durbar gotite thanngnai. Ang bo ye taklai chung tre boro, tini bo salkam salo, taklai chini state level Songrongma puja, taklai chini, ki bole silver jubilee ong nai, mane 25 bochor ong nai. Aro taklai chung ekta, chung no goto bochor restricted holiday ri ya ha. Taklai yo chung sara Tripura ni Reang rao kthung ye, abo no full fledged no jate holiday declare khe man bo ye, abo no chung prochesta chalok nai ebong bo no chung jekhe bo realize khe nai. Abo khetre wo joto antorik bhabe sohojogita khe ye, bo no kuno rudism, kuno organization, kuno bibed kroimani, bo le chini Reang ni ekta oitihasik, chini Reang ni ekta odhikar, bo no chung realize khe thanng thing yo, joto bo sohojogita khe ni ongthou, bo pho chung kabo phi yag ou. Acha, tini ro je chini Bru maha de thanngnai na khe te onnanno jati ni pho ro participant khe? Na, sudhu matro Bru ya, bo to Jonojati Surokkha Moncho ni uddoge tini Delhi cholo ba Delhi obhijan ekta somaroho. Sara Bharotborsho ni joto jonojati tongnai, aro je target jeta chini program wo khemo 5 lokhadik brouh aro Delhi yo kthungnai, ebong aboro bibhinno demand tong ou, ekta memorandum abo rashtrapoti ebong chini prodhan montri rao no abo chini bo Jonojati Surokkha Moncho ni pokho theke yaphai nai. Aro sudhu matro Reang ya ro 19 ta jonojati gosti ni. Tao ang ro je koyekta bai salai ha Chakma, Tripura ebong bibhinno rokom somproday ni protinidhi rao bai pho malai ha. Brao pho no ro kaham participate khe ou, jemon Tripura somproday ni rao kha brao 136 jon ahi sa ou, Chakma pho 100 upor tong ou. Hing khe tao je jora chung report maimo jora, chung Reang rao tao jora le first ong tong kho, tobe Debbarma ba Khotriyo somaj ni bsa ka, abo chini thing yo report phai ya kho. Asa khe yo chung Reang rao no first othoba second obossoi ong nai hing ye chung chini ekta diro biswas. Koita somoi ro ni train rao nari nai? Train khe ro 3ta wo departure ong nai. 3ta wo brao chini jara thanngnai rao, ang jara thanngnai rao no, jara team leader, group leader rao no kabo nai, jara chini onek broi rao, paya pho Agartala no ema rao pho se thanngnai, brao no carefully ebong khub spontaneously khe brao no look after khe nangnai, mane brao no monitoring khe nangnai, naichom nangnai, brao ni kuno osubida tong khe aboro khetre wo chini bises khe Probon Haphai chini je ebong Vice President rao, ebong chini Assistant General Secretary rao brao tongpai ou. Ebong chung brao ni subida ni baoh ye proti 10 jon no ekta group leader chung ko selection khe rimo tong ou. Ebong taoh chung salai ha, brao ekta kamra wo no, chini jara Bru thanngnai rao ekta kamra kalai di. Kuno mote kuno kamra change tense ta khe di. Kuno osubida ong khe prathomik bori tori rao lisi tele pai khna. Hing khe aro jeta khnamo jora brao khe mono tongnai abo. Jemon, lung saming khe, tongde miming khe, ba bohouh rao nosto ming khe, prathomik ni brao khe abo subida tongnai. Ebong jang jang ni. Abo sa, nang jodi se dry fruit tingmong khe, abo dry fruit rao pho sa, tuilai di. Abo dei khe tui ye, eke oporer poripurok hisabe nrao thannglai di jotro. Kuno ro biddes ba, bung le, o songroman sei, o bung le, beskun sei, abo dei, o bung le toiman sei, abo dei rao kuno ro beda beda ta khe di. Bru mane chung joto se ek, taoh chung no je chini rang no bo, chá tongmo, bo le nung pho bonchito, ang pho bonchito. Bono chung joto sara Tripura ni chini Bru ni uccho sikhito rao no chung bono message ri.